Sekuyintsakavukela umchilo wesidwaba ukukhathazeka ngokwenyuka kwezinga lobugebengu obunendluzulu kulomngcele. We are having problem of robberies. Yeah, those ones who are coming with guns. So we are not safe. Please, if the South African and the Zimbabwean authorities can do something to help us. Abashayeli bamatekisi kanye nabagibeli lapha bathi ukuqiniswa kwemithetho ye-lockdown eZimbabwe evumela kuphela abamabhizinisi ukungena nokuphuma kulelizwe kuholele nasekwenyukeni kwezigameko zokufohla kulomngcele. Abeqa emngceleni ngokungemthetho ibo abatholwa kakhulu izigebengu. Border jumpers are robbed and killed daily. We are tired because the Zimbabwean government does not want to open the border. They must open the border so that people can cross safely. Amaphoyisa aphenya ukuthi alikho yini iqembu lezigebengu elisebenza lapha. Recently, one of the truck drivers was shot and robbed of money in US currency and South African currency, as well as cell phone. He is still in hospital. The people that we are dealing with are actually faceless, and they seem to be planning their criminality. Kuncane kakhulu okwenzekayo engxenyeni yomfula iLimpopo lapho abeqa ngokungekho emthethweni bejwayele ukweqa khona. Ngezinsuku ezejwayelekile abeqayo bajwayele ukuhamba phezu kwalolu nqenqema ukuze baye ngaphesheya komfula. Umphakathi walapha uthi ukuba khona kombutho wezokuvikela kwelekelela kakhulu ekwehleni kwesibalo sabantu abafohla kulomngcele.